kato kito sajolah jadi jurubahasonyo. Pihak dek kami nan batigo, diujo dilapeh dek niniak mamak korong kampuang Simabu, masuak ka korong kampuang Piliang. Nak manjapuik marapulai. Japuik kami, japuik tabao manuruik adaik nan biaso. Maurak selo ka korong kampuang Simabua, tapeknyo di Rawang. Siangnyo tu babiaji malam itu masuak ka tempat tidur. Bako, pati, sanak saudaro, dan Ya, iya, iya. Yo memang, sabagai mamak pian apo kan tak ado. Nah, itu. Dinyo tu koji, kok. Kunci, banyak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. الله ورسوله. Iya, iya. Sini? Sini kan itu Putiah, ya. Iya, itu Putiah. Sutan Putiah yang apo? Yang ada sifat. Nampak, nampak, nampak siapa? Hah? Urang kayo. Ai. Borek nak dah. Dah ko borek nak, belok lek. Urang kayo. Dia dah borek nak je. Tan kayo. Tan kayo. Tan kayo je, tan kayo. Sutan Kayo. Sutan Kayo. Niniak mamaknyo sarato datuaknyo maangkek gala Sutan Kayo. Nah, itu kata yang disampaikan, Sutan Kayo. Sutan Kayo. Sutan Kayo. Koren, man. Sutan Kayo, ya? Sutan Kayo. Sia? Sutan Kayo. Sutan Kayo. Sutan Kayo. Itu panjang tu, ya. Ndak panjang, udah panjang tadi. Sutan Kayo. Dah 2 minit tadi pakai lah kuas. Inyo kalau mau bagian mode inyo mau siman bagian ni. Tantangan. Babak partamo lah salasai, nak masuak babak kaduo. Mato kini lelo sati nak masuak, urang tangah nak maantakan aia, bilang lelo jo ada, bilang piriang. Buat masuaknyo iyo nak sarato tahu, kalua nak sarato izin, kan itu jadi bana dek lelo sati. Indak dek lelo sati dicari bulek sagiliang picak salayang, sipek mananti lelo sati sakutu. Baru kito minum, Mak. Yo, minum, Mak, deh. Yo. Kalau batu ya? Hah? Kalau batu ya? Sudah siko lah batu. Dia ka diimbau, serang je. Serang, sekali serang deh. Iyo. Sati. Iyolah. Ah, kato ditibokan ka Lelo Sati, iyolah kato pendek. Tantangan buah kabanaran Lelo Sati tadi. Lelo Sati sanak mayang baranak manantu nak masuak ka ruang tangah, nak maantakan aia babilang galeh, juadah babilang piriang. Mukasuiknyo iyo nak sarato tahu, kalua nak sarato izin, kan itu jadi bana dek Lelo Sati. Indak dek Lelo Sati, dek kami, kok ka bukik lah barati, kok ka lurah lah baturuik, kok ka bukik lah dapek angin nan salasai, ka lurah dapek aia nan janiah, kok ka lurah Lelo Sati. Bilang lah Lelo Sati. Tagak nan tinggi, duduak nan laweh. Kok kurang makanan pokok, sakeang makanan bilai, Lelo Sati, ah. Namak lai, ah. Alah, alah, alah. Ah, itu ya. itikek dengan janji, rimbo dialah jo mupakat, tagak dengan rapek di batu sidang dalam adaik. Bainyo rantak nan saragam, jo yang lenggang nan saragam, katakan, mungkin kato nan datang dari Kayu Mudo tadi, latak dalam bari bana di siko, di bako mananti Kayu Mudo, siko. Lapisan nan daripado itu, iyolah kabake nan bujang, nan mudo mata. Nan mudo ka pambimbiang dunia, aso ilang duo sudah. Nan mancapek kaki paringan tangan, mancapek kaki indak panaruang, paringan tangan indak pamacah. Nan tahu dimalu dengan sopan, sarato raso dipareso. Kabake pakai batua yo, sambah ditibokan. Pandai-andai urang dahulu nan babida-bida urang kini. Kok basiang kito di nan tumbuah, manimbang kito di nan ado, tumbuah basarupo iko kini. Lamo-lamo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 45. Endah carano bukan kapalang, nan talatak di talangah-tangah, talingkuang dek kito nan basamo. Lalu diilia dimudiakkan, lalu dibujua dilintangi. Itu carano pulang pai. Dari tangah lalu ka tapi, dari sipangka ka pambilan. Iliakan sawah dialai, mudiakkan sawah taruko, banyak carano lai indak pandai bakato, kito sajolah jadi juru bahasonyo. Pihak dek kami nan batigo, diujo dilapeh dek niniak mamak korong kampuang Simabu, masuak ka korong kampuang Piliang. Nak manjapuik marapulai, japuik kami, japuik tabawo manuruik adaik nan biaso. Maurak selo ka korong kampuang Simabu, tapeknyo di Rawang. Sarato datuak-datuak, niniak mamak, urang sumando, tamasuak nan mudo-mudo. Mintak dipabuliahkan, kandak dipalakukan, nah. Pakai batuan. Dalam marabah sikaladi, maraup karumpun sikaduduak, kareh bulunyo tigo alai. Kok salah tolong parilai, kok kurang tolonglah tutuak, sentiang tolonglah bilai. Sakian sambah kabake batuan. Lah sampai elok kayo namo suku. Lah sampai. Kalau elok kayo namo suku, kayo namo suku lah sampai. Sampai kan? Kato ditibokan ka bandaro iyolah kato katantangan buah kabanaran bandaro tadi. Bukan kamari kinari gaduah kinari nak urang Padang, bukan bandaro kamari kamari gadang kasih ka di jalan. Mandi kalubuak siang pangkulai, mandi bubur daun silumbo-lumbo. Bandaro kayo manyapuik marapulai sarato datuak di pemuda. Nak mudo-mudo siloka Simabuah. Rawang, di bawah payuang Datuak Rajo Putiah. Kan itu jadi bana dek Bandaro Kayo. Indak dek Bandaro Kayo. Lah sampai dek pakai ketua. Adopun kato Karajo ado duo juto, dek ado bangkalai nan batinggakan. Nan dulu kami salangkah. Lah sampai? Oke, ketiga, berapa? Paspor. Ini bicara. Hah? Sama mak, eh?